унагом бнит шисуштма ахар ятеплъэджэ псори зашхьэм ауэ гъэщӏэгъуэн ращи къыдэкӏуэтея нэужькӏэ я гупсысэ зэфӏэува нэужькӏэ а зэрылъху зэрыпӏэр сыткӏэ дзэрзэщхьэщыкӏыр сыткӏэ дзэрзэмыщхьыр жаӏэу зэрзэщхьэщыкӏ зэрзэмыщхь лъыхъуэм адэ зы адэ-анэ къилъхуауэ зэрыщытыр зылъ яхэту зэрыщытыр зы зыщӏын зыфӏэкӏуэдакъыми зы зыщӏын ӏуэхугъуэ ахьэ зэрылъыхъуэр нижауэ зэрыхъунщи бзэм и гугъу щыт щӏынди лъэпкъым и гугъу щыт щӏынди а зэрылъху зэрыпӏым емыщхьу дызэщхьэщызыгъэкӏ ӏуэхугъуэу къэтлъыхъуэр къэдыгъуеину иужь дызэрытыр нэхъыбэщ. Мыр дэ ди псэлъэкӏэщ, псалъэм папщӏэ Къэбэрдеишхуэм ди псэлъэкӏэщ, мыр Джылахъстэнейм ди жыӏэгъуэщ, мыр Чэмыргуейм ди псэлъэкӏэщ, мыр жэпсэгъыращ зейр жыту зэрыдгуэшын нэхъыбэщ. А гуэшын дыкъыхэкӏыу зы дызыщӏыжын ӏуэхугъуэм и гугъу зэрытщӏын нэхърэ, зы дызыщӏ ӏуэхугъуэр зыуз къызэрытлъытэжыныр, зыкъызэрытлъытэжыр адыгэбзэкӏэ адыгэ жыхуэтӏэмрэ нэгъуэщӏ лъэпкъым къыдвищауэ шэрджэс жыхуиӏэмрэщ.